Ayam. Iya. Oh my god. Ada loh, ini macam mana loh, aku nyari faktur loh. Di sini ya, di kali keempat. Masih mencari faktur. Tak ada loh. Wow. Oh my god. Apa ini? Bocor. Chris and Brown. Anjay. Ini kayaknya bocor deh. Wah, parah banget sih. Jadi kena kemasan. Bocor. Chris and Chloe. Bright and Smooth deodorant serum. Box opening.
gini. Tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11, 12. Reject 1 karena tadi kena yang bocor. Bright and Glow Body Serum. Satu, dua, ngantuk. 2, 3. Terus ini Brightening Sun Body Serum. 1, 2, 3, 4. Baru 4. Terus White B3 Bright Body Gel Serum. Grace and Glow kan? Ini 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aduh. Ada 6. Body wash yang refillnya anjay kena terus. Reject 1. Terus ini yang velvet 7, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12, 12. Ini yang Glow Days 7, 3, 4, 5, 6. Ini, au mama. Ini Peony Blush Hot Cream High Mist. Ada 3. Ini yang Grace and Glow-nya udah sebagian. Yang original sama si make up-nya belum. Bocorin tuh. Bocor. Ada yang reject. Ini baru Grace and Glow-nya udah. Belum. Ini yang tadi ya. Hei, ini udah original. Ini deh. Nah.
bergizi higher vitamins. Ada 12. Pas full ya, 12. Yang ini yang brightening sun body serum. 12, 24, 36, 48 dikali 2 48 dikali 2 itu 96, dari tambah 4 pas 100. Ini daunnya, ini tuh ada 2 dus ke bawah. Dress and go down, kecuali yang tadi ya yang reject. Cari lagi faktur. Cari lagi faktur ya. Ada faktur di sini, kita cari lagi. Akhirnya ketemu. Ini yang panjangnya original. Yang original ya. Pusing aku harus udah mana dulu. Dari sini dulu aja. Ini Halo Berry Lip Glass Serum SPF 50 yang pink bunyi. Satu, dua, tiga. Ada 3. Pas ya 3. Terus ini yang Cherry Fox 1, 2, 3, 4,
56. Terus ini Hyalocera moisturizer. Segininya 24. 12. Kok 24 sih? 12. Ini 12 lagi, jadi 24. Baru ada 24. Au. Ini si ceramide Siracinamide sunscreen mist yang setting spray ya. Nah, yang ini. Gimana ya? Biar kelihatan ya. Aduh, maaf. Kelihatan tuh. Beginiin aja. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Pas ya 12.